Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an elo léiere mer e bësse Lëtzebuergesch. An haut maache mer eng Übung vum Jessy. Villmools Merci Jessy fir deng Hëllef. D'Famill a sicht d'Wierder an der Horizontal an an der Vertikal. An hei hutt der d'Wierder. Maan ech bësse méi grouss. Sou. Nach méi grouss. Voilà. An da fänke mer ënnen un. Ah, guck net wieder. Monni, Schwéiesch, Enkel, Schwoer, Cousine, Gesëschter, Brudder, Schwëster, Tatta, Bomi, Grousselteren a Jong. An hei hunn ech näischt. Jo, gesitt der e Wuert? Da sot mer et. Näischt? Ah, hei ass eent. Schwës. Ah, nee. Nee, nee, nee. Ech hu mech giert. Ka virkommen. Dat ass rar, mee et kënnt vir. Dajee. Ass dann hei néierens e Wuert? Ah, hei ass e Wuert. Brudder. Sou. An dann hei. Näischt. Oh. Tatta. Voilà. Dann hei Schwéiesch. Cousine. Enkel. Schwoer. Bomi. Grousselteren, Grands-parents, de Jong, le fils. Sou, lo feele just nach 3 Stéck, Monni, Gesëschter a Schwëster. Naja, da kucke mer eis dat mol vertikal un. An hei hu mer schonn Schwëster, la sœur. Do feelen der nach zwee, Monni a Gesëschter. A wou ass da Gesëschter? Gesëschter, dat ass jo kee klengt Wuert. Gesëschter. Wëll kee mer hëllefen? Ech fannen zwee Wierder net. Monni a Gesëschter, dat gëtt et dach net. Gesëschter, Gesëschter. Uh, wou bass de, Gesëschter? Muss da iergendzwou sinn. Ah, hei. Hei ass Gesëschter. Sou. An da feelt elo just nach de Monni. A wou ass de Monni? Ah, do. Monni. Richteg! Dat sinn d'Familljememberen. Lo hat mer se bal net fonnt. Äh, dat war et och schonn nees. Villmools Merci Jessy fir dee super Exercice. Ah, dir wëllt vläicht wëssen, wat déi Wierder heeschen. Monni, c'est l'oncle. Enkel, c'est le petit-fils, Cousine, bon, Gesëschter, c'est, on verra, Brudder, le frère, Schwëster, la sœur, the sister, Tatta, the aunt, la tante, Bomi, grand-mère, Nona, grandmother, Grousselteren, grands-parents, grandparents, a Jong, c'est le fils, de Son. An jo, da kucke mer nach no, wat déi Wierder heeschen. Am LOD hu mer hei Schwéiesch, Belle-sœur, Sister-in-law, Kunhada. Lauschte mer eng Kéier. Schwéiesch. Schwéieschen. Voilà, mam Pluriel. An hei, dat ass d'Geschwëster. Geschwëster. Jo, an dofir geet awer och Gesëschter. Dat ass dat selwecht, dat ass eng Variant, jo. An dat anert, dat war de Schwoer. De Schwoer, dat ass de Beau-frère, Brother-in-law, de Cunhado. Schwoer, Schweeër, Schwoeren. Oh, do ginn et esouguer verschidde Formen. Maja, an also dat fannt der an nach ganz vill aner Übunge fannt der op exercice.lu. Voilà, hei sinn se. Kënnt Iech vu moies bis owes mat Übungen ameséieren. An dat war et och schonn nees. Nach vill méi sou Übunge fannt der op menger Internetsäit exercice.lu. D'Theorie dozou fannt der op grammaire.lu. Dir fannt mech och op Facebook an op Youtube. An déi Bicher mat deenen ech dës Sendunge preparéieren heesche Verbentabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Villmools Merci fir Är Opmierksamkeet. Bis hoffentlech geschwënn. Au revoir.